Whakaarotia! I pai ki a māua ko Newts te whaiwhai haere i a Tama-nui-te-rā. Ka huri āwhio a Papatuanuku i a Tama-nui-te-rā. Ko te mahi i tēnei rā he hanga i te whakaatu hāora. Anei ngā rauemi, he poikere, he pene rākau, he pereti pepa, he whakaine, he pene whītau hoki. Tuatahi, pokengia te poikere hei porohita. Āta werongia te pene rākau ki waenganui. Waiho ki waenganui i te pereti. Whakainengia he rārangi mai te pene rākau ki te tapa o te pereti. Mākahia, ko te poupoutanga o te rā tēnei. Nā, haria te whakaatu hāora ki waho, waiho ki te papa, ā, tohungia kia whaka te raki. Ka whakaatu mai e te pene rākau tētahi ataata, ā, ka hua mai te wā tika. He rerekē ngā hua ki te tuakoi tonga ki tā ngā hua o te tuakoi raki. Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.